sa DCGB. Ano nasa Iskaramosa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Saan man sa ating bayan, DCGB lagi kaibigan. GV ang radyo na laging hanap ko, GV anytime, anywhere. GV ang gustong-gusto, GV ang paborito, GV laging hanap ko, GV anytime, anywhere. Basta't GB kami, ano? Anytime, anywhere. Alata, day ko pala na ayos so kwelyo ko. Oy, happy weekend everyone. Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Oy, marahay na pagkaudo sa inyong mga tugang. Macarena. Macarena tiene un novio. Mga kaangog, mga ka-hype. La jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Oy, maray na pagkaudo, ano lamang tabian sa inyong pigpapanguduan dyan. Oído, oído. So, mga day pa nagpapangudo, pasmado na. Se la dio con dos amigos. Dala tu cuerpo alegría. Sabi ni 9261, sa kapanahunan pa ni Boss Art Usiad, Kuya Danny Azana, Ampi Bergado Sophie, ano pa ito? June Villanueva, AA, Dala tu cuerpo. hanggang ngayon always pa rin ako nagmamati sa DZGB. Macarena, Macarena, Macarena. Oy, salamat po tabi sa padagos na pagdangog, Macarena. pag hinanyog sa mga programa. Gusta la movida guerrillera. Ang nabot ko lang Kuya Nal dati, si Sir Art. Third year high school ako, nakaibanan ko sa dyan sa Kadak. Ining City Anti-Drug Abuse Council, siyang head dyan. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría. Kasi yun na ini si Derek. Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Oy, ako po ang sa inyong mga kaibahan na sagot kita ngunyan launanin pagkahapon. Macarena. Sabi ni 8488, oy, kaman Ate Angel, angog mo man tabi. Hehe. Macarena sueña con el Corte Inglés. Ano na lamang tabi ang sino pa nagigibo-gibo dyan na nakapamara na lamang tabi kamukan sa indong mga nilabahan. Oy, happy birthday kay Ma'am Joanne Mariscotes. Más moderno. Birthday niya yan, Kuya Nald. Dahil lamang natagbo na Webes. Ano, Kuya Nald? Oy, speaking of Ma'am Joanne, thank you so much DNR sa muyang pa-tumbler and sa pa-eco bag kay Kuya Nald. Ginamit mo na, Kuya Nald, magsaod? Ayun na, marahin bagay ito. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Oy, pwede man tabi kung magpaabot kan sa indong mga mensahe, mga pagbati ko na may mga birthdays dyan. Sa sakuyang number na 0915-415-4899. Se llama Sabi ni 4777, Angel, ang gudangog digdi sa Santo Domingo o Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Oy, dyan sa Barangay Honop, Malinaw. Malinaw ba o Malilipot? Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría. It's, Malinaw. Makakabalik na po ang serbisyo kan kuryente dyan. Base sa ipinadarang, Malinaw. Base sa abiso kan APEC. Kung sa sabi digdi, tigpadara po ini sa kuya ni Sir Leslie Capus. Kung sa pinagtarabang-tabangan kan mga residentes, mga barangay council and community leaders kan barangay Honop, katabang man an sa indang mayor, an
85% na po kan mga residente dyan and consumers kan APEC ang nakapagbayad na kan sa indang mga konsumo and naariglar naman ang sa indang mga arrears. Mantang sunatatadang 15% an tig voluntad man na tig surrender an sa indang mga metro sa APEC habang day pa ninda nakakakuha o day pa sila nakakakuha ni na pangbayad sa kuryente. Siring man dyan sa barangay Bariw kang Malinaw at padagos mandaan Espersos kan barangay council. Temis na makabalik naman ang kuryente. Good news yan good news po iyan. And katakod kayan nangapudan an APEC na tulos man ariglaron masingani talagang durudakula talagaan na paglobokan bill ngun yan. May naghahapot digdi kun may update na kun pera ang positive sa Bicol. As of now po, wala pa pong tigpapaluwas ang DOH. Konpira po ang naga-positive naman ngunyan. Oy, happy birthday kay Tita Meli Anyunevo dyan sa Barangay 6, Bañadero, Legazpi City. Happy birthday, Tita Meli. Kumusta po kamo dyan? Regards kay Lola Basyon. Sabi man digdi ni Sir Jarrell Aranya, good noon po. Happy wedding po sa pinsan ni Agom dyan po sa Humapon, Legazpi City. Kay Madam Joy Mendez po. And natuloy po sa raffle kan Friday. Opo, natuloy po sa raffle ni Sir Henry kan Friday. Oy, marahay na pagkahapon po. Kuya Teng Broquesa dyan sa Albay PHO. PHO ba? Basta sa mga nagsusumpit, ano nga na po duman? Disinfection team. Kan probinsya kan Albay. Marahay na pagkaudo po Kuya Teng Broquesa. Pa-shoutout daw po sa PHO. Oy, marahay na pagkahapon po. Salamat sa padagos na pag tauki information and serbisyo man po sa mga Albayano. Sabi ni 8446, maisik po ang Legazpi. Day pa po tabian maaraman day po tigpapaluwas na informasyon and abiso si Gobernador R. Francis Bichara. Pero dugay pa man. Petsa 26 pa man sana ang hanggang bagay ito sa Petsa 30 na naka-general community quarantine ang probinsya kan Albay except sa Rapu-Rapu and Jovellar. Sabi ni 9261, matagal na rin sa DCGB si Direk Edwin. Ay, sus ko, kung araluyan man sana. Ano Kuya Nal? Di niya talaga. Kaso sa karaluyan, sabi ni Kuya Nal, dahil man da siya tigdadaran ki pamamu ni Direk. Direk, nagkukuyong-kuyong si Kuya Ronald. Ay, maray na pagkahapon man kay Sir Romy Brizo dyan sa good afternoon, sabi niya, good afternoon, I'm watching Beautiful. Wow, beautiful. Then beautiful pa yung partida, day pa nga ni po inano kuray, day pa po nga ni yan nagpapatred kikiray, taday tamakulog. Sabi man ni Sir Raven Vilches, good noon po, ma'am, pabati man po kami di sa barangay Binitayan na perbe nagdadangog sa Indo. Ay, maray na hapon po sa gabos na nakaantabay sa paagi kang samuyang DZG Binuzo Online. Sabi ni Kuya Boy, mauranon ka sa udma, kupo. Kuya Boy, makusugon mo gasuran kahapon, tig sabayan pakidalogdog tas kikilat. Makatakot ba ganay kasi lang tamaan, dapat duha ka mo siya. So kahapon mo ako yan na pagpauran, nasakto ko na pauli kami ka ito. Diyan sa may Camellia, pababa kami. Sabi ko, garin niya, kumidbid ko itong motor na ito. Maray nga ni mo Kuya Nal, wara man ka sunod si Kuya Boy. Pag-una ako, si Kuya Boy, magilid. Grabe talaga sa uran, tapos nagkikilat pa. Ito na, kami ni Kuya Boy, nagko-convoy kami, nag-inat-inatan sana kami kung sisay ang mainot. Sabi ni 9261, si Kuya Manny ang napakatagal dyan, kasing edad ni Kuya Manny ang DCGB. Natayo, Kuya Nald. Ay, iyo. Oy, paraday ka, si Kuya Manny, healthy pa. Dawa
magpareha pa ka mo dyan ni Kuya Manny sa luwas kan DCGB. Di ka to, atrasan. Oy, salamat po sa kabos na nag-antabay nguna na pagkahapon. Salamat po sa nag-antabay sa muyang DCGB News Online. Paki-like and share man po iyan. Nakakaibanan ko sa Lalo Technical, Kuya Ronald Baldor, Richard Astor, makasunod na kapitan Kanbuyuan sa IT. Sabi ni Chad, i-off ko ngaya ining camera mo. Alegría Macarena, Macarena. Okay, last na lang sabi ni 0616, good afternoon Angel, mabuhay ka. God bless from Nita Garcia dito sa Isla Can Catanduanes. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera. Salamat po sa kabos na nagantabay. Happy weekend everyone. Ako po ang sarong nakaibanan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Problema sa mabahong amoy ng basura? Naku, huwag magtiis! I-Zeolite na yan! Ang Zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967